Ele tau la e le maosfia. Ele tau pau ina foi whatupe tau la whonga. Pa ia whalupe whale malo, whale kalesia. Ai meise mamalu whale atunu. Wa ainga malatu tama tu lo to ainga whapele usonga tu muampule ono i salafai. Ai apa ia o whinga malo tutuila. Male motu saa. Le whalenga fulu, ma le nofo maupu whatui ma to'o maupu i le manua tele. Pa ia ia Samoa o le a whata lolo. Ai, o le a uanga iloa e tau na o le pua ula. I le whenga ia i o si o tātou atunu u ma le wha mai o le misela. Wha malo le tāpua inga te talo, ma le tali mai o le tātou atunu i so se awala e te tauai. A o alo whaiva tātou fo mai ma tausi soifua i le tonga fitinga o le nei foi wha mai. Wa mai mawai le soifua nisi o whanau laiti o lo pito a fia ngofie. Wha maise i ainga whavavau ona le mafutanga mai pele loto manganga o motu sia whafuose sa le i maa whawhawina. Tau mai i le le solua leo te sema, mai lava i le solua sifulu Novemba. Ua anto ai le 5 wafe o tangata o le tātou atunu ua uma o na tui. E tui puipuia e 5 tolu ua mali liu. O le fasfulu valu i latou ia ua mali liu. O whanau e lalo ifo o le whātau sanga le mātutua. Pesiria fo i le fasfulu afe tangata o lo tutoi pēr e le tuia. Tūlanga e se le mala le nei ua whawhengai ma tātou. Mai mawhatianga masani o tua nai o wha o tsunami o afi sao le waumatua o ti munga li lingi. Tā whenga malolonga na whatama iai a tātou whatoanga. O whale o la tutele ma soifua o tātou tangata. E tau whaisao iai le tō tele o tangata e ave le so soni la veai. I le whamaila nei, e fulisia ia i lātou lava o fo mai. Ma tausi soifua i ai le anga waa e ngafa mga luenga la veai. E le so ona tango fia, e tō telo tātou e le malama mai. Tele ai ma mea tau fulu. Le foi wala veai mai nisi o fo mai. Ma tausi soifua, oni sama lianga le lei. Mai malo New Zealand, Australia, Falani, ma Peletania. Tātou te whawhitai ai le lātou rangalango. Ai mai se fsosani mai le malo Saina, le malo telo Amerika Samoa, o lala se o le malo o whatasi, mai si uso a malo anga le lei. E leo mapu le mori atu pēr. I lo tātou atunu u whaasalalonga whai pēr. O whatalanoanga whaasamanoa, a le fionga le Minster, ma le au whai ngā luenga al soifua maloloina. Ia whapea fo i mau polkalame whaasalalau, i TV, ma le tio, o le mau whautuanga mo tui pui o tātou tangata. Ai meisia tātou whanau pele laiti. E matua mo mia i whautangia, mani whai unga i te tau na whai. E pūlenga ma malu, a li i ma whai pūleo nu. O whaletua ma tausi, o tai tai o e kalesia, ma whalapot patonga SS. O pule nu po sui fo i o le malo. E lango mai i tau ma whainga al tātou malo, o lo tau ma whai atua nei. Aua le tu whaua le longa noa,
le whatamala ma le moe moe noa. O lo toa e le ngā ruenga la vea. O lo whainei e li I ma te mai tai fo mai e tonga whitia ai le misela. E le fau le misela I Samoa. O le mai e le masani o na malili wai I la tau o a fia. O lea o tātou mautino nei, e lua lava la sanga tāua māla malama ngō fie, e tāu fia ai le pepesi o le misela. Mua, o le whailea o tui pui pui o le misela, e pui pui ai mai ia fianga matu ia, e tula mai ona o le misela. Lua, o le vave on tāpā le tonga fiti, a fo mai, e toi malosi vave ai le ua misela, la tau o mali liu le whanawiti, e le whaia ni tui pui puia. Wa lewa foi ona mamai, ai ua tuai ona ave I le whale mai mo tonga fitinga. Ona o le misela, e o whatasi ma le pneumonia maisi mai pipisi, e pui puia umalama e tui pui puia nei, whatasi ai maisi tui pui puia so tau au o le polkalame masani o tui pui puia mo whanau la iti o lo whanga solo pea e mana malama le lei I aiti nā o Samoa e awai o na vave o na ave le ua mai I le whale mai mo tonga fitinga whafo mai e le mawhai e se fo Samoa po se vai kanjen ona ta pe se misela ua filongia I le pneumonia. O le misela ua pipisi nei na wala mai se tasi na mai ai malanga mai I Samoa nei. E whapena foi I whamaioti o le fulu I le tausanga e awhi vasalau sfulvatu. Na o mai foi e lantou na whaimalanga mai I Samoa mai New Zealand. Ai ua mamai. Lea na pepesi, ma mali liwai le to tele o nai o tātou tangata. I le soifuanga o ia nei le tele o tangata asia, I le tele o tangata asia si mai Samoa. O le awha pēnā lava, o na la matia tātou, I ni mai e o mai tangata asia si mai. O le mafuanga le na o loo iai foi la tātou polkalame. Iai loa se isi e mai o fia malanga mai Samoa, ona tāo filo lea. E iai ia tangata whapena na malanga mai aso tuana, na toi whaafoi atu I nei, I le mea nao mai iai. Ai ei lava foi le sasi. E hawai ona whaawau, ona tui pui pui a uma tātou tangata, I se whainga au fia I le atunu atoa. Leo le atapuni a umai ngā luenga al tātou malo, I le asu tofi nei a solimo te sema, ma le asu whareile ono te sema. Ina iawa noa umai lau whainga luenga alo tātou malo. Mole, whaatino ina al wha moe moe le nei. Manganai au unanga wha wau masani tāua. E peo le vai, male ele tise. E ngā luru e pēr. Ma le awha ngā solo le tuinga telele nei, I nu umalava I upolu masawai, I aso nei e lua. I au fia umai le moe moe noa, la tu tonu ia, o lo so soni tele, I le wha pipisi a tili o le misela. O le awha sala watu le polkalame atoa, E na ua mai ta pena, mo le lava si le fia le au whainga luenga alo tātou malo. Whape foi le whaafonga mai a le tunu atoa a o le io atu I le aso 5 malasono. O le awhatu la fono foi o le tātou malo. Tui pui pui e whamalo siai. Le tui uma o whanau a onga, ma tangata mātutua.
ina ia matua tape lipi ai le whaamai le nei o le Misela. I le lumana i mai le whonga ele o Samoa. O le tutalo, tātou ngā lulu e whelangalo mai. I le pui o tātou uma, mā tātou whanau. I le whatau nuu lea o le tui pui mō tangata uma. Ma ia vave ona tonga fitia i whale mai whanau. Ua Misela, a o le toi polili e le pneumonia. Whaingo fia tele, a mala malama ngō fie, mea te tau on tātou whaia. A so ia on tātou no nofo lava tātou, ma whainga tā mea whaingo fie. Ma toi tau sa ili atuai ili atua se so sani. A le lava wa uma ona au mai le atua. E wala mai iana au na fo mai le tui puia e fo iai le fa mai. Fa manu mai le atua ia Samoa. Soifua.